Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan hadirin, otamaèpon para kiai, para guru ngajhi, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat kaulâ cintai, kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiân panèka dâlem rangka tol rajâ'â bânnya'a manfaatta. Berkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhung-nyambhung bângatowa-bângatowa sè asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bhung-nyambhung para ru-ghuru, para ru-ghuru sè asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bhung-nyambhung para pejuang-pejuang sè asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bhung-nyambhung ulama sè asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Sè asambhung ka Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orèng sè atuhan apangèran dâ' ka Allah. Orèng sè atuhan apangèran ka Allah. Bân lèbât kanabbhiyân bân karasulanna Muhammad Rasulullah. Bângatowa-bângatowa sè atuhan apangèran ka Allah, anabbhi ka Kanjeng Nabi Muhammad, lèbât kanabbhiyân bân karasulanna Kanjeng Nabi Muhammad, atuhan apangèran ka Allah. Nèka bângatowa-bângatowa sè èsambhungnga. Para ru-ghuru, ru-ghuru sè èsambhungnga. Para ulama, ulama sè èsambhungnga. Para pejuang, pejuang sè èsambhungnga. Para seppo, para seppo sè èsambhungnga. Allah nyarèta'aghi dâlem Al-Qur'an, nyarèta'aghi tentang orèng-orèngnga Nabi Adam. Para seppo kita, Sayyidina Adam, bângatowana ècarèta. Allah nyarèta'aghi orèng-orèngnga, nyarèta'aghi nabi-nabi, Nabi Sis, Nabi Nuh, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, nabi-nabi, Nabi Musa, Nabi Isa, sampè' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Qur'an ècarèta'aghi. Allah nyarèta'aghi, è Qur'an nyarèta'aghi, nyarèta'aghi tentang kalebbiyan-kalebbiyanna rèng-orèngnga Allah, kaistimewaan-kaistimewaanna rèng-orèngnga Allah. Nyarèta'aghi tentang, nyampèyaghi jhughân tentang sifat-sifatta orèng-orèngnga Allah. Jadi nyampèyaghi, Allah nyampèyaghi tentang kalebbiyanna rèng-orèngnga Allah, jhughân nyampèyaghi tentang sifat-sifatta rèng-orèngnga Allah. Bâdâ sè nga' nèka sifatta, bâdâ sè nga' nèka sifat. Nèka. Bâdâ sè bherri' kalebbiyan nèka, bâdâ sè bherri' kalebbiyan nèka, bherri' kalebbiyan. Faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd. Mon nabi nèka èberri' kalebbiyan nèka, mon nabi nèka èberri' kalebbiyan nèka, nabi nèka èberri' kalebbiyan nèka, nabi kan ta' padâ èberri' kalebbiyan. Saèngghâ èberri' kalebbiyan sè ta' padâ, sèttong ka sèttongnga salèng menguatkan, sèttong ka sèttongnga salèng nyamporna'aghi, dhâddhi contona ommat sè pan-bârâmpan èbu, pan-bârâmpan juta bânnya'na. Salèng melengkapi, salèng nyamporna. Bâdâ nabi, bâdâ modella nabi, sè akadhi panèka, bâdâ model nabi sè akadhi panèka. Sadhâjâ model-model sè èkaleburi bân Allah, sifat-sifat sè èkaleburi bân Allah, cara-cara sè èkaleburi bân Allah, kalebbiyan-kalebbiyan sè èkaleburi bân Allah, ècarèta'aghi neng Qur'an, nabi-nabi, termasuk dhâddhi nabi-nabi sè saghâmè ècarèta'aghi. Jhughân orèng-orèngnga, para wali-walina, para pejuang-pejuang ècarèta'aghi. Bâdâ sè èsebbhut nyamana, bâdâ sè ta' èsebbhut. Bâdâ sè èsebbhut, bâdâ sè èsebbhut nyamana, bâdâ sè ta' èsebbhut nyamana. Bâdâ sè èsebbhut angkana. Angkana èsebbhut padâna Ashabul Kahfi. Bâdâ sè èsebbhut nyamana, bâdâ Sayyidatina Maryam, bâdâ Sayyidina Luqmanul Hakim, wali-walina Allah. Ya, ulama, bâdâ pejuang, lain. Bâdâ sè èsebbhut nyamana, bâdâ sè èsebbhut angkana, ta' èsebbhut nyamana, bâdâ sè ta' èsebbhut angka bân nyamana. Coma sifat-sifatta sè èsebbhut. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jadi, kaulâ tan-tarètan nèka maso' lèbât kamma luas. Islam nèka luas. Ka Pangèran, lèbât Kanjeng Nabi Muhammad, lèbât sè ka'emma luas nèka. Contona luas. Contona sangat bânnya'. Lèbât ka'emma ka Pangèran. Lèbât Kanjeng Nabi, ka Pangèran lèbât Kanjeng Nabi, carana luas. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi Islam nèka luas. Islam nèka ta' sempit. Islam nèka luas. Sallallahu ala Muhammad. Padâ samangkèn, padâ neng acara, ya padâ ka Pangèran kabbhi. Padâ sè neng adâ'ân, padâ sè mateppa' teropa bâgiyân. Padâ sè nganona, sè buka terop, padâ sè tokang massa' è dâpor. Sadhâjâ padâ kaparlowan nèka, padâ kaparlowan nèka. Padâ sè ngaparlo, padâ sè ngorèng tataropa, padâ sè ngangko' aèngnga, padâ sè ngangko', padâ sè tokang anu pèrèngnga, padâ sè tokang abâlânjhâ sayur-sayur dhâggingnga, padâ tokang sambellina ajâmma, embi'na bân sapadâna. Nèka sadhâjâ padâ andi' tojjhuwân ka Pangèran, padâ sèttong jhâlân lèbât Kanjeng Nabi. Dhâddhi cem-macemma auliya sè bermacem-macem andi' tugas masing-masing, gitu. Ulama andi' tugas masing-masing, padâ nabbhi-nabbhi andi' tugas masing-masing. Jadi, bangunan, otabâ mon padâ bân bangunan, bâdâ sè ngajhâk, bâdâ sè ano beddhina, bâdâ sè ano ghentèngnga, bâdâ sè ano semmènna. Nih, sèttong kabhâi. Auliya-auliya nèka nganèka. Bâdâ sè tugassa nyètèr, nyètèr tugassa. Ommat nèka sètèr. Tugas nèka madâpa' sampèyaghi. Madâpa' tentang panèka, tentang nèka. Bâdâ tugas panèka abhârengngè. Abhârengngè. Bâdâ tugas abhârengngè sè bâ'-jubâ'. Jubâ'. Èngghi nyamana abhârengngè bâ'-jubâ', rèng bâ'-jubâ' abhârengngè. Padâ rèng anu sabâ, ghi kadhâng cellot malolo. Cellot, cellot nyamana abhârengngè orèng-orèng sè ngaghâni. Tugas sampèyan. Dhâddhi, mon bâdâ auliya ghuru ècapo' cellot, jhâ' su'udzon, karna jhâ' tugas kan neng, jhâ' sè nganèngè sabâ. Ghuru apa? Laèn bân orèng acabbhur dhibi' ka cellot, laèn. Otabâ akorap cellot, laèn. Mon bâdâ orèng wali calathong malolo, ghuru teppa'an ngaladhinè, laèn bân orèng akorap calathong dhibi'. Nah, orèng panèka bi' calathong teppa'na bersè calathong. Pastè ècapo' calathong. Kok jhâ' bersè. Otabâ èkaghâbâyâ pupuk angghuy napa? Nah, nèka. Mangkana abâ' jhâ' bân-sarombân su'udzon dâ' ka rèng-orèng ngapa. Dhâddhi tekka' cellot malolo otabâ calathong malolo, ta' padâ bân orèng akorap calathong. Bân orèng abersèyan, padâ bân orèng ghedhâ' kabbhi, kèng ghedhâ'na teppa'na bân ini bâdâ bân orèng ghedhâ' malolo jhâ' lakar bârâmpa arè ta' mandi. Ta' padâ. Macem-macem rèng-orèng. Kaso'on ka Allah kita nèka ta' èdina ommat Muhammad bân Allah. Kaso'on terima kasih sakalangkong ka Ghustè Allah, kita nèka ta' èdina bân Allah. Èberri' rèng. Bâdâ ngaladhinè sè bhâghus malolo. Oleh ngaladhinè sè bhâghus malolo. Ta' bisa ngaladhinè sè bâ'-jubâ' nèka. Lalu ngaladhinè sè mapan ngongghâ'aghi. Ngongghâ'aghi pangkatta terros, èongghâ'aghi, èongghâ'aghi. Keislamanna èongghâ'aghi, imanna èongghâ'aghi, rohanina terros, èongghâ'aghi, latifana terros. Bâdâ tugas ngaladhinè sè jubâ', jubâ'. Padâ neng è kanja dhâggi'ân bâdâ tugas sè ra-kora, ghi kan? Wah, sè malolo ta' sè ra-kora'an. Mesti bâdâ tugas sè ra-kora. Nèka. Sallallahu ala Muhammad. Kabbhi nèka para auliya-auliya èsabâ' bân Allah. Para nabi, para ulama-ulama, para auliya-auliya kaangghuy abhârengngè ommat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè bermacem-macem. Bâdâ sè beddhel. Oh, ghânèka. Bâdâ sè meller. Bâdâ sè jânggal. Bâdâ sè latèn, bâdâ sè ta' latèn. Mon sè andi' bâgiyân, Sallallahu ala Muhammad. Mangkana mon ta' latèn bâgi ka sè andi' bâgiyân. Bâdâ auliya-auliya. Auliya nèka tingkat-tingkat, bâdâ tingkat bawah, terus menengah. Nèka ola. Bâdâ sè ta' tao pidato, ta' tao. Ta' tao pidato, la ghumèng ta' tao. Nèka tugas sè nyeter. Nyeter, nyeter. Tugas asojud. Ummati, ummati, Kanjeng Nabi, ummati, ummati. Ah, udah pewaris ya, Bro. Ummati, ummati. Udah pewaris ya. Bânnè fulus, fulus, pèssè, pèssè bânnè. Bâdâ tugas lah kan. Ummati, ummati. Tugas, sallallahu ala Muhammad. Ol. Dhâddhi pèkkèranna nèka termasuk khol ngènga'è para beliau, beliau. Ngènga'è para rèng-orèngnga Ghustè Allah, otabâ bângatowa-bângatowa sè asambhung dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ tugas amonajat. Ya. Bâdâ tugas sè abhârengngè, macem-macem. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana èberri' conto, bâdâ model enga' Nabi Musa, iya kan? Bâdâ model enga' Nabi Khidir. Kenapa? Sebagian kecil dari conto, oh, bânnya', macam-macam. Mangkana sebagian ulama kadang-kadang bâdâ aktob, sè kutub nèka, bâdâ kutbul ghaus, bâdâ kutbul ilmi, bâdâ kutbul hal, bâdâ kutbul maqam. Jadi kutub-kutub macam-macam itu. Macam-macam, bâdâ abdal, aktob, amjad, sadat, ahbab. Nah, kita tak tahu, saya tak tahu gimana lok-nolokan. Wa ya aktob, wa ya amjad, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab. Lah, ghânèka bâdâ è dhunnya nèka. Kadhâng ghilâ tao. Tapè abâ' orèng sè è bâbâ ta' tao. Nga' sapa yâ, nga' sapa yâ. Nah, nèka. Wallahu a'lam. Bâdâ sè tao, bâdâ sè ta' tao. Mangkana sè ta' onèng abâ' jhâ' bân sarong tè-ngatè. Karna ghânèka bhârengnga abâ' dâ' ka Allah. Karna ghânèka bhârengnga abâ' ka Pangèran. Karna ghânèka, karna ghânèka po-seppona abâ' ka Pangèran. Sallallahu alaihi wasallam. Karna ghânèka rèng towana abâ' ka Pangèran. Rèng towa, rèng towana abâ' ka Pangèran. Otabâ seseppo-seseppona abâ' ka Pangèran. Sè bâdâ neng è bâbâna bhenderana Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Dan, ya Rabbi, wa ya aqtab, wa ya anjab, ibadallah, rijalallah, aghithuna li ajlillah, li ajlillah, wa kunu. Wah, ghânèka rijalallah, bâdâ sè bâdâ neng Indonesia, bâdâ, bâdâ. Neng Madhurâ bâdâ, bâdâ. Neng pan-bârâmpan naghârâ, bâdâ neng èsabu'i. Naghârâ nèka bâdâ, naghârâ nèka bâdâ èsabu'i. Ta' èdina ommat Muhammad bân Allah. Naghârâ nèka bâdâ, naghârâ. Ommat Muhammad ta' èdina bân Ghustè. Naghârâ nèka, è Jhâbâ, lowar Jhâbâ, wah, ta' èdina, bâdâ. Pan-bârâmpan naghârâ. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Enga' Ka'bah neng Mekkah, kula ta' onèng acaca. Ka'bah Baitullah sè bâdâ è Mekkah, kan ta' onèng acaca, kan? Tapè ngibâ orèng ka Pangèran. Ngibâ ka Pangèran. Dhâddhi bâdâ walina Allah sè model enga' Ka'bah nè bâdâ, ta' onèng acaca, kan? Ngibâ ka Pangèran. Mangkana bâ' pagghun jhâ' bân-sarombân. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga apa sè èsampèyaghi nèka manfaat. Amin. Acaca kan ta' onèng ta' pidato, bân mon entar ka Mekkah, onèng apidato. Hajar Aswad tao apidato. Tapè bhung-karebbhung orèng. Ngibâ ka Pangèran. Oh, tekka abâto mon neng-enneng è kennengnganna, ngibâ ka Pangèran. Maènga' ka Allah. Lèbât Kanjeng, mon teppa' kennengnganna. Orèng tekka pon orèng mon lopot kennengnganna, bâ, ngibâ ka iblis, ngibâ ka sètan. Mangkana kennengngè kennengnganna, lakonè lakona, jhâlânè jhâlânna. Ah, moghâ èbimbinga bân Allah. Mangkana setiap arè bân malem kaulâ tan-tarètan, ihdinas siratal mustaqim. Ihdina, bimbing abdi. Ihdina, tonton abdhina. Ihdina, parèngè hidayah abdhina. Ihdina, parèngè cahaya abdhina. Cahaya hidayah. Ihdina, tonton abdhina, tonton. Ihdina, olowaghi abdhina. Ihdina, ghibâ'âghi abdhina. Nyaman mon èghibâ'ân, ya. Marè madâpa' pas. Karena orèng numpak mobil, nah, mah, terus aja ngampong, numpak, ghibâ'âghi. Nah, marè madâpa'. Ihdina, tonton, tonton, dâpa'aghi, ya. Ihdina, bimbing abdhina. Ta' lopot ka jhâlân dhâggi'ân. Nah, jadi nèka ihdina. Mangkana bân arè ihdinas siratal mustaqim, siratal mustaqim, maknana siratal mustaqim, agama, siratal mustaqim, Al-Qur'an. Siratal mustaqim, Kanjeng Nabi Muhammad. Al-Qur'an Islam. Sallallahu ala Muhammad. Bimbing. Kan kadhâng li-bâli. Ihdinas siratal mustaqim. Bimbing atè abdhina. Bimbing. Ya, mangkana, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini." Tonton abdhina, wahdini, bimbing abdhina, wahdini, parèng hidayah. Bimbing atè abdhina, bimbing akal pèkkèran abdhina, bimbing lalakonna abdhina, bimbing tèngkana abdhina. Bimbing niyatan-niyatan abdhina, bimbing kacondhongan-kacondhongan abdhina, bimbing keinginan pangaterro-pangaterro abdhina. Malè ta' ngèbân ngèndhi' pangaterro. Ihdina, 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 supaya bimbing karep-karep abdhina. Malè ta' karep-karep bân-sarombân, malè sajhâlân bân karep, malè sajhâlân niyatanna, malè sajhâlân keinginanna, malè sajhâlân kacondhonganna, malè sajhâlân lalakonna, malè sajhâlân atèna, pèkkèranna, malè sajhâlân. Sampè' mon andi' harta, hartana malè sajhâlân kabbhi. Andi' kapènterran, kapènterranna sajhâlân. Andi' èlmo, èlmona malè sajhâlân. Bimbing abdhina. Andi' kakowadhân, andi' jabatan, malè jabatanna bimbing. Ta' èghuna'aghi ngarosak, ta' èghuna'aghi zalim. Sanèka jhughân andi' harta, sanèka jhughân andi' kakowadhân, sanèka jhughân andi' kakobâsaan, sanèka jhughân andi' mandhi. Mon ta' èbimbing, mon ta' ollè bimbingan, mon ta' ollè nur, mandhina èangghuy jhubâ', sètan pas sè bhunga. Masossa. Orèng mènta tolong terro ka binèna orèng. Yâ, mon andi' lakè, yâ nolongè serrep pagghun mènyem. Sètan. Padahal entara burun, entara ngèco' ghânèka ampon. Ghi' èberri' panangghâl. Èberri' jhâm, yâ. Sètan sè pèrak ghânèka. Mangkana bimbing abdhina, bimbing. Malè èlmo kalebbiyân sè bâdâ è abâ', malè dhâddhi ridhona Allah. Malè dhâddhi amal saleh, malè dhâddhi ridhona Allah. Mangkana iman dâ' ka Allah nèka ta' cokop, kodhu iman dâ' bâdâna arè kiyamat. Mangkana bân Allah, mon iman dâ' ka Allah, kodhu iman jhâ' bâdâ hari pembangkitan, hari kiyamat. Ghi' orèng ghellâ' matè, bhâkal èpaodi' polè, pas èhèsab amal-amalla orèng. Lalakon-lalakonna èhèsab, tèngkana èhèsab. Sampèyan adzikir dâlem atè, ghânèka bâdâ nilai ya kabbhi ghânèka. Sir sampèyan sè enga' ka Allah, nilai kabbhi, nèka bâdâ nilai ya kabbhi. Èhèsab sampè' lalakonna, tèngkana kabbhi èhèsab. Andi' harta èghuna'aghi napa hartana, andi' èlmo èghuna'aghi napa èlmona, andi' jabatan èghuna'aghi napa jabatanna. Kabbhi. Allahumma sholli ala. Èhèsab kabbhi lalakon, tèngkana, bu-dhâbuna. Pangabâssa kabbhi, pangèdingnga, lèsanna, Kabbhi odi'na èhèsab kabbhi, ètèmbhâng Kanjeng Nabi. Marè matè, paodi' polè, Yaumal Ba'tsiyah, hari pembangkitan, pas bâdâ hèsab, èhèsab kabbhi amal-amal nèka, amal zahir, amal batin. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ kèya sè ta' èhèsab, orèng sè top-top ta' èhèsab. Bâdâ sè langsung maso' ka sowarghâ, ta' osa hèsab-hèsab laèn. Bâdâ sè hèsab lulus. Bâdâ sè hèsab ta' dhuli lulus-lulus, tapè akhèrra lulus. Bâdâ sè kodhu nyèpper ka naraka. Bhunten, salamet ta. Salamet ta kabbhi. Karena mangkana nèka ayat Kanjeng Nabi èangkat dhâddhi nabi utusan, pertama kali èangkat Kanjeng Nabi nyampèyaghi tentang tauhid, tentang akidah. Atèna orèng sambung ka Allah, jhughân nyampèyaghi tentang akhirat, hari kiamat. Hari pembangkitan, hari pembangkitan, èhèsab orèng manossa ghi' hari kiamat. Sallallahu ala Muhammad. Oh, manter. Kabbhi bukan dâpa'an kabbhi. Kaulâ tan-tarètan bhâkal ngalamè matè kabbhi, bhâkal èpaodi' polè kabbhi, kaulâ tan-tarètan kabbhi bhâkal èhèsab kabbhi. Dhâri bâri'na sè atarowan-tarowan, pura èhèsab kabbhi. Kabbhi. Dhâri bâri'na sè ataro-taro, èhèsab. Kabbhi la pernah èhèsab. Kasta, kasta. Engko' ta' ataro pèra' abit jhâlân. Wah, bisa. Padâ bhâi. Ta' ataro mon oduwâghi, padâ dusana. Dusana, Pak? Padâ. Rèng tegghu pon lambâ', saktèna rèng lambâ' ta' padâ bân saktèna rèng mangkèn. Mon lambâ' ghi' bâlândhâ, orèng sè ètèmbhâk, duh, ta' napa-napa. Èbom, duh, ta' napa-napa. Nyamana saktè èpèntong, duh, sè mèntong sakè' dhibi'. Saktè nyamana. Nèka lambâ'. Mon mangkèn sè saktè, bânnè sè ètèmbhâk, bânnè sè èpana, bânnè sè èpeddhâng, bânnè sè ècoco tegghu, bânnè ghâruwa sè tegghu mangkèn. Saktèna lambâ' ta' padâ bân saktèna mangkèn. Napa saktèna orèng mangkèn? Mon pèssè ta' aghuli atèna, saktèna. Ghânèka sè saktè mangkèn. Bânnè pèssè. Ta' aghuli, ta' aghuli. Ta' endâ' ka sè kok kodhu karna Allah. Kodhu karna mangkat dhâri tanggung jawab. Ta' jhâ' èberri' pèssè kèng kapentingan sè pra-kapra ètarèma. Mon bâdâ sesuatu sè ta' kapra, ta' ètarèma. Tegghu jhâman. Allahumma shalli ala Muhammad. Èberri' pèssè, ta' soro zalim, misalnya, ma' kalaè ngakana li-ghâli, ya. Bâdâ sè lembu'-lembu', rè, lembu'. Nèka terselamat kok. Ta' poto kaulâ tan-tarètan lanjhâng, ngghi. Terselamat, ta' kabbhi ta' poto. Polana bâdâ hesab neng ya, he. Terselamat ta' kaulâ tan-tarètan sè andi' morèd, andi' kanca bân kancana, andi' jemaah bân jemaahna kabbhi terselamat ta'? Karna dhâggi' bhâkal bâdâ hesab neng akhirat. Nèka salah satunya bâdâ hesab neng akhirat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala sayyidina wa maulana. Sallallahu alaihi wa alihi wa baraka. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina tanhallu bihil uqad wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihil husnul khawatim wa yustasqa fi kulli lamhatin wa nafasin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahummarham ummata Muhammad wa bi ummati Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma hdina fiman hadait. Allahumma hdina fiman hadait. Allahumma hdina fiman hadait. Allahumma hdina fiman hadait. Wa afina fiman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Fatihah. Alhamdulillah. Amin. Moghâ-moghâ bâdâ manfaat. Moghâ-moghâ bâdâ manfaat. Tengnga shalawatta paongghuwân, ghi. Shalawatta paongghuwân. Èssèna shalawat ghânèka hubunganna Allah bân Rasulullah, hubunganna Rasulullah bân Allah. Abâ' malè bâdâ è dâlemma kèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.